Utanríkisráðherra og góðu gestir, fyrir hönd stjórnar Íslandsstofu vil ég bjóða ykkur öll velkomin á þennan ársfund. Og sérstaklega vil ég bjóða utanríkisráðherra, Guðlaug Þór Þórðarson, velkomin til fundarins. Íslandsstofa hóf rekstur sumarið 2010 sem samstarfsvettvangur hins opinbera og fyrirtækin í landinu markaðs- og kynningarmál á erlendum markaði. Og samkvæmt lögum Íslandsstofu þá ber henni að veita alhliða þjónustu og ráðgjöf í því skyni að greiða fyrir útflutningi á vöru og þjónustu. Að laða til landsins erlenda ferðamenn með samræmdu kynningar- og markaðsstarfi. Að styðja við kynningu á íslenskri menningu erlendis og að laða erlenda fjárfestingu til Íslands, upplýsa erlenda fjárfesta kosti Íslands og vera stjórnvöldum til ráðuneytis fjárfestingamál. Í hnotskurn má því segja að öll starfsemi stofunnar snúist að auka gjaldeyristekjur þjóðarinnar. Við viljum með almennri markaðsaðstoð og samhæfðum skilaboðum ferðaþjónustu, íslensk matvæli, skapandi greinar, tækni, sjálfbæra orkunýtingu og fjárfestingakosti stuðla að því að þeir sem líta til okkar utan úr heimi álíti að Ísland sé góður staður að sækja heim og gott að eiga viðskipti við þá sem hér búa. Þannig ýtum við undir gjaldeyrisöflun og styrkjum alþjóðavæðingu atvinnulífsins. Í umræðum dagsins vill oft gleymast hversu mikilvægt það fyrir okkur Íslendinga að vera samkeppnisfærir í alþjóðlegum viðskiptum. Samt efast fáir að íslenskt þjóðfélag á alla sína framtíð undir öflugri útflutningsstarfsemi og áframhaldandi hagvöxtur og viðvarandi velmegun þjóðarinnar byggist á útflutningi á vörum og þjónustu. Þar með talinni ferðaþjónustu og þátttöku íslenskra fyrirtækja í viðskiptum heim allan. Það því mikið hagsmunamál fyrir alla þjóðina að íslensk fyrirtæki búi ekki við lakari rekstrarumhverfi en gerist meðal keppinauta þeirra erlendis. Fyrirtækin þrífast best í umhverfi sem einkennist af stöðugleika, lágum vöxtum, lágum sköttum, eðlilegri gengisskráningu og því frjálsræði viðskiptum sem við njótum þegar öllum gjaldeyrishöftum hefur verið aflétt. Við slík skilyrði munu fyrirtækin blómstra og færa björg í bú. Það nauðsynlegt að stjórnvöld hvers tíma skilji mikilvægi þessara þátta og grípi ekki til neinna þeirra aðgerða sem geta kollvarpað getu fyrirtækjanna til að bjóða vöru sínar eða þjónustu á samkeppnishæfu verði. Fyrirhugaðar hækkanir á skattlagningu ferðaþjónustunnar eru dæmi aðgerðir stjórnvalda sem gætu sett rekstur fjölda fyrirtækja í uppnám. Slíkt gæti enn fremur orðið til þess að sala þessara þjónustu færist í vaxandi mæli til erlenda fyrirtækja sem ekki greiða neina skatta eða gjöld hér á landi. Það væri afar óheppileg þróun. Góðu fundarmenn, heimsbyggðin öll stendur frammi fyrir miklum áskorunum sem krefjast samstilltra aðgerða allra þjóða. Jörðin, þetta sameiginlega heimili okkar, þolir ekki til lengdar það mikla álag sem á henni hvílir af mannanna völdum. Við sjáum nú þegar umtalsverðar breytingar til hins verra, til dæmis hvað varðar hlýnun jarðar og mengun sjávar. Í því skyni að sporna gegn þessari þróun samþykktu Sameinuðu þjóðirnar haustið 2015 heimsmarkmið sjálfbæra þróun, sem eru víðtækustu markmið sem þjóðir heims hafa mótað og samþykkt. Að ræða 17 meginmarkmið og 169 undirmarkmið sem öll mynda jafnvægi milli hinna þriggja stoða sjálfbærar þróunar, hinnar efnahagslegu, félagslegu
og umhverfislegu. Í þessum markmiðum meðal annars fjallað frið, hungur, jafnrétti, loftslagsbreytingar, sjálfbæra orku, endurheimt landgæða, verndun hafsins og nýtingu auðlinda þess á sjálfbæran hátt. Sett hafa verið fram tímasett markmið og mælikvarðar árangur til framtíðar á fjölmörgum sviðum. Aðgerðir okkar Íslendinga skipta ef til vill ekki sköpum hvað varðar sjálfbæra þróun á heimsvísu, en á nokkrum sviðum erum við þó í fararbroddi í málaflokkum sem skipta verulegu máli. Nær þar að nefna verndun og sjálfbæra nýtingu auðlinda, sjávar og orkuöflun með vatns- og jarðvarmavirkjun. Þar höfum við á liðnum árum miðlað reynslu okkar og þekkingu til annarra landa og munum gera það áfram í auknum mæli. Heyrst hefur að gagnrýnisraddir á markmið Sameinuðu þjóðanna séu of háleit, eintómir loftkastalar og endurspegli ekki þann ískalda veruleika sem þjóðir heims búi við, sundrung, spillingu, ólíka hagsmuni ríkra og fátækra. En hvað sem því öllu líður augljóst að markmiðin munu móta alþjóðlega stefnur og strauma næstu ára og áratuga og stjórnvöld allra helstu ríkja heims eru meðvituð hvert stefnir og ef ekki að gáð. Á sama hátt að verða almenn vitundavakning meðal almennings mikilvægi þessara mála. Neytendur gera í vaxandi mæli kröfur að þær vörur sem þeir kaupa falli að hugmyndum sjálfbæra þróun og séu framleiddar við mannsæmandi aðstæður og af virðingu fyrir umhverfinu. Sagan á bak við vöruna, upprunnin, fólkið og framleiðsluferlið komið í brennidepil. Íslensk fyrirtæki hafa almennt mjög góða sögu að segja, hvort sem við lítum til sjávarútvegs, landbúnaðar eða iðnaðarframleiðslu. En hvernig náum við að miðla þessari sögu og koma hennar á framfæri þannig að neytendur út í hinum stóra heimi trúi og treysti að hér sé rétt með allt farið? Hvernig öðlumst við traust og hvernig náum við til þeirra sem kjósa eiga viðskipti við fyrirtæki sem sýna samfélagslega ábyrgð og bera virðingu fyrir náttúrunni og öllu okkar umhverfi? Á þessum fundi munum við leita svara við þessum spurningum og höfum fengið til liðs við okkur erlenda fyrirlestara sem heitir Sandja Brügmann og hefur sérhæft sig í þessum efnum og mun fjalla það undir fyrirsögninni hvers virði traustið, mikilvægi sjálfbærni og umhverfisvottana í alþjóðlegu markaðsstarfi. Ég vil að lokum nota þetta tækifæri til að þakka starfsfólki Íslandsstofu fyrir velunnin störf á síðustu árum og enda þetta með því að sýna myndband sem við tekið saman kynningu á starfsemi Íslandsstofu. Íslandsstofa öflugur samstarfsvettvangur atvinnulífs og stjórnvalda. Hlutverk okkar að sinna öflugu markaðs- og kynningarstarfi í þágu íslenskra útflutningsgreina og styðja þannig við gjaldeyrisöflun þjóðarinnar. Við kynnum Ísland sem áfangastað erlendra ferðamanna, sem upprunaland lifandi menningar og skapandi greina og hreinna og heilnæmra afurða úr sjó og af landi. Við kynnum Ísland sem góðan kost fyrir erlenda fjárfestingu, sem spennandi tökustað fyrir erlendar kvikmyndir og örvum eftirspurn eftir íslenskri vöru og þjónustu. Við skipuleggjum sýningar, viðskiptasendinefndir og kynningaviðburði erlendis. Styðjum íslensk fyrirtæki með ráðgjöf og fræðslu og aðstoðum þau við að afla viðskiptasambanda á erlendum mörkuðum. Við útbúum kynningarefni fyrir Ísland og íslenskar útflutningsgreinar. Vinnum með almannatengsleskrifstofum víða heim til að vekja áhuga á landi og þjóð og vinnum ötulega því að koma Íslandi á framfæri í erlendum fjölmiðlum. Við erum Íslandsstofa. Við viljum vinna með þér. Feels like a
Ég vil því næst biðja Guðlaug Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, að ávarpa fundinn. Formaður og ágætu fundamenn. Ég held að ég geti fullyrt að við öll í þessum sal höfum það aðalstarfi með einum eða öðrum hætti að gæta hagsmuna Íslands og Íslendinga á erlendri grundu. Þetta er ærinn starfi og brýnt starf. Aldrei áður í heimssögunni hafa viðskipti landa á milli verið eins ör og djúp og aldrei áður í veraldarsögunni hefur óheft framrás milliríkjaviðskipta verið eins mikilvæg og nú. Ísland hefur þannig aldrei áður verið í eins mikilli kjörstöðu til að nema ný lönd og nýja markaði fyrir útflutningsvegina og aldrei áður höfum við séð viðlíka áhuga á landinu okkar. Það er verkefni okkar sem í þessum sal erum að spila sem best úr þeim kortum sem okkur hafa verið gefin. Til að svo megi verða verðum við að brýna þau tæki og tól sem okkur standa til boða. Tækifærin eru allt í kringum okkur, áskoranir sömuleiðis. Það er hagur þjóðarbúsins sem er endanlegur mælikvarði á hvernig við höfum staðið okkur. Í utanríkisráðuneytinu í dag vinnum við samkvæmt 3 kjörorðum. Hagsmunagæsla, hagsmunagæsla og hagsmunagæsla. Ég vek síðar í þessu erindi að þeirri vinnu sem er í gangi hjá okkur í ráðuneytinu og hvernig við hyggjumst laga okkur frekar og mun betur að þeim þörfum sem atvinnulífið kallar eftir. En fyrst aðeins að þessu. Heimurinn er að undirgangast gríðarlega breytingar. Suma þeirra eru yfirstaðnar, aðrar eru handan við hornið, en hvernig sem við litið á hlutina þá er þróunin ör og í sumum tilfellum eru það íslenskir aðilar sem stjórna för, en í miklu fleiri tilfellum eru við að laga okkur að ytri þróun. Ég held ég geti fullyrt að við stöndum okkur býsna vel í því að laga okkur að slíkum breytingum. Smæðin, sveigjanleikinn og pragmatísk hugsun ræður þar miklu um. Hins vegar er ég handviss það að við getum gert miklu betur. Ekki síst þegar að kemur að því hvernig við skipuleggjum okkur og hvernig við beitum þeim tækjum og tólum sem okkur standa til boða. Ég ætla að freistast til að nota knattspyrnu samlíkinguna. Í grunninn þá er þetta sömu þættir og sem gilda hjá okkur og íslenska landsliðinu í knattspyrnu, sem gerði okkur öll svo stolt síðasta sumar. Samlíkingin er þessi. Það skiptir nákvæmlega engu máli hvar og með hvaða félagsliðum leikmenni leika, í hvaða deildum, hvort þeir séu í mikilli innbyrðiskeppni stöður eða hvort þeir sem bara illa hvor við annan. Málið er það að þegar þeir eru inn á vellinum að leika fyrir Íslands hönd, þá er það eitt lið sem stefnir að sama markmiðinu og það er að sigra. Hér er ég að segja að árangur Íslands við hagsmunagæslu og erlendu grundu sé í líkingu við árangur strákana í Frakklandi síðasta sumar. Ég er ekki að halda því fram. Hins vegar er ég að segja að þegar við erum inn á vellinum, þá eigum við að geta stefnt betur að sama marki með skýrri aðferðafræði. Hlutverk atvinnulífsins er að auka sinn vöxt og veg. Hlutverk mitt sem utanríkisráðherra er að tryggja umgjörð, tengsl, sveigjanleika og snerpu þannig að við séum yfir höfuð á vellinum. Engir sigrar verða unnir úr stúkunni. Lítum aðeins á heimskortið og þá stóru krafta alþjóðahagkerfisins sem leika okkur. Ef við tökum einstakan þátt út úr þróun alþjóðamála á síðustu áratugum, er það gríðarlegur vöxtur millistétta í heiminum. Hvort sem við horfum til austur til Asíu, Suður-Ameríku og ekki síst Afríku. Allir hagvísar bera sama brunni. Millistéttin í Kína er orðin fjölmennari en allir íbúa Bandaríkjanna. Samkvæmt alþjóðlegum samanburðartölum frá OECD er því spáð að neysla og þar með kaupmáttur millistéttina á Indlandi muni aukast 4-falt á næstu 30 árum og hafa þá farið fram úr Kína.
Samanlagt mun neysla millistéttar í þessum 2 fjölmennustu ríkjum veraldar verða meiri en sambærileg neysla í Bandaríkjunum, Evrópu, restina af Asíu, Afríku og Suður-Ameríku. Tölur aldurssamsetningu álfanna segir sömu sögu og beinir sjónum að því hvernig ríki standa frammi fyrir mestum tækifærum til að stuðla að hagvexti. Í flestum af okkar hefðbundnu mörkuðum hafa þeir opnu gluggar tækifæra, sem svo kallast. Þegar lokast eða eru við að lokast á meðan aðrir gluggar standa gal opnir og á þá einkum við Indland, Kína og stóru ríkin í Suður-Ameríku. Tölur auðsöfnun styðja við sömu sviðsmynd og sýna fram á hægfara lækkandi hlutfall auðs í Bandaríkjunum og Evrópu á meðan að Kína og nýmarkaðsríkin fylla skörðin. Þetta eru staðreyndir sem íslensk fyrirtæki eru þegar farin að vinna eftir og þessu staðreyndu verður viðskiptastefna stjórnvalda að taka mið af á næstum árum og áratugum. Landsliðið sem ég á tíðrætt áðan þarf að hafa þetta hugfast. Þegar grannt skoðað þá erum við Íslendingar í kjörstöðu. Í fyrsta lagi, Ísland útflutningsdrifið hagkerfi og fyrir okkur eru frjáls viðskipti lífsspursmál. Í öðru lagi hefur þungamiðja fríverslunar færst til, það sannfæring mín að milliríkjaviðskipti munu taka örum breytingum á næstu 2 áratugum. Og í þriðja lagi nefni ég að nýmarkaðsríki eru hin nýju orkubú og ört vaxandi millistéttur munu drífa hagvöxt framtíðarinnar. En hvar eru við stödd? Við erum í raun í fararbroddi fríverslunar í heiminum. Í EFTA-samhengi eru við 99% laus við þær rauðu línur sem hamla vinum okkar í Noregi og Sviss. Það eru fáir sem átta sig á þessari staðreynd, en ég hef verið og mun vera óþreytandi við að halda þessu mikilvægu staðreynd til haga hér heima og með að viðmælenda minna erlendis. Þar eru ógreinir tækifæra því sanna sagna þá engin evrópskur ráðamaður að boða fríverslun í dag. Við erum hins vegar þar og vinir okkar Bretar eru þar. Tækifærin eru sem sagt til staðar og það sameiginlegt hagsmunamál okkar að þau séu gripin. Horfum á staðreyndirnar. Íslensk tollskrá inniheldur 8.601 tollnúmer. Frá upphafi þessa árs var tollfrelsi á 7.700 númerum sem þýðir í raun að það ríkir 90% tollfrelsi á landinu. Þar til viðbótar eru tollfrelsi á vissum landbúnaðarvörum samkvæmt fríverslunarsamningum. Það varla hægt að tala tollmúra í samhengi við viðskiptastefnu Íslands, heldur hér opið og hindrunarlaust hagkerfi. Það sem eftir stendur eru einstaka tegundir af landbúnaðarvörum. Þessa staðreyndir tala sínu máli. Það stendur ekki á okkur þegar kemur að hindrunarlausum heimsviðskiptum. Ágætu fundamenn. Það eru vissulega áskorun uppi. Ég nefni þá erfiðleika sem hafa verið á nokkuð lykilmörkuðum Íslands. Útflutningur til Rússlands og Nígeríu hefur hrapað 10 milljarða undanfarin ár. Dræmur hagvöxtur hefur verið á evrusvæðinu í lengri tíma. Semja þarf að nýju framtíðar viðskiptasamband við Bretland, einn stærsta útflutningsmarkað Íslands. Álframleiðendur finna fyrir aukinni samkeppni frá Kína og íslenski flugrekendur þurfa einnig að kljást við stóraukna samkeppni. Styrking á gengi krónunnar dregur úr samkeppnishæfni íslenska framleiðslu og hugvit sem og Íslands sem áfangastaðar fyrir erlenda ferðamenn. En þegar við drögum upp framtíðarsýn verðum við að geta horft fram á veginn og sé skóginn fyrir trjánum. Okkur skortir ekki tækifæri. Bresk stjórnvöld hafa lýst yfir að þau hyggist verða málsvara fríverslunar og einfaldara viðskiptahátta eftir útgöngu landsins úr ESB. Þetta markmið samræmist vel íslenskum hagsmunum og vekur væntingar að semja megi enn betri markaðsaðgang fyrir íslenskan útflutning við Bretland, einkum fyrir sjávarafurðir. Ég enn sannfærður þetta en áður eftir fundi mína með ráðherrum bresku ríkisstjórnar í London í síðustu viku. Ég tel einnig að það liggi tækifæri í þeim gríðarlegu tæknibreytingum og efnahagslegum uppgangi í heiminum sem spáð er. Stafræna hagkerfið og einnig hins svokölluðu græna og bláa hagkerfi hafa skapað okkur mörg ný tækifærið sem fólki í landinu okkar hikar ekki við að stökkva á.
Útflutningur og ýmiss konar þjónustu sem krefst háskólamenntunar að slá sama lögðum vöruútflutningi til Bandaríkjanna og Bretlands við. Íslenska hagkerfi opnað nokkuð sinni fyrr og hagvöxtur drifinn áfram af útflutningi. Ágætu fundamenn. Þessi heimsmín sem ég dregi hér upp og þau tækifæri sem íslenskt atvinnulíf stendur frammi fyrir eru grundvallarforsendur fyrir þeirri yfirgripsmiklu vinnu sem hef ýtt úr vör í utanríkisþjónustunni. Stýrihópur á vegum ráðuneytisins þessa dagana að leita fanga víða út í samfélaginu, ekki síst meðal fulltrúa atvinnulífsins og skoða með heildrænum hætti hagsmunagæslu okkar til framtíðar. Í þessu ferli sem lýkur með skýrslu og tillögum í lok sumars verið að velta við öllum steinum og sjá hvernig utanríkisþjónustan geti nýtt betur tæki sín og tól til að gæta hagsmuna þjóðarinnar og atvinnulífsins. Í rauninni verið að skoða hvernig utanríkisþjónustu við myndum skipuleggja ef enginn væri til staðar fyrir og hvernig við getum aðlagað okkur að kröfum og þörfum atvinnulífsins og þannig bætt okkar tæki og tól til að gæta íslenskra hagsmuna. Markaðsstarf okkar erlendis og þjónusta við atvinnulífið snar þáttur í þessari vinnu. Þetta mikilvægt starf sem mun marka leiðina fram á við og eitt víst að engar breytingar munu við gerðar breytingana vegna. Þær munu verða til í samtali og í samráði við atvinnulífið vegna þess að í þeirri alþjóðlegu samkeppni sem Ísland á í verður liðið að fínstilla sig. Slíkri fínstillingu ekki hægt að ná í tómarúmi. Og eins og ég horf á hlutina, þá verðum við að gera enn betur. Ágætu fundargestir. Markaðssókn á erlendu vettvangi langtímahlaup. Það spilar atvinnulífið sjálft langstærsta hlutverkið en stjórnvöld þurfa að styðja við baki á því. Það afar mikilvægt að atvinnulífið sé inn í allri stefnumótun hvað stjórnvöld geta gert til að styðja við alþjóðlega og árangursríka markaðssókn íslenska fyrirtækja á erlendu grundu. Horfa þar til framtíðar og skipuleggja starfsemina með langtímasýn og markmið að leiðarljósi. Starfshópur forvera míns skilaði þeirri ágætu skýrslu Áfram Ísland fyrir þó nokkru síðan eða í janúar 2015 og lagði til að stofna yrði útflutnings- og markaðsráð með breiðri aðkomu stjórnvalda og atvinnulífsins. Hlutverk þess væri að marka langtímastefnu að því að varðar útflutningsþjónustu og markaðsstarf og væri yfirmarkmið starfseminnar að tvöfalda útflutningstekjur á milli áranna 2012 og 2030 reiknað á föstu verðlagi fyrrnefnda ársins. Þetta upplegg á ennþá fyllilega við. Samsetning útflutningstekna hefur breyst mikið og kostnað vöru útflutnings. Og það áhyggjuefni að vöxturinn skuli ekki vaxa á þeim hraða sem þarf til að ná þessu markmiði. Markaðssókn á erlendu vettvangi einnig fjárfesting. Eins og gildir alla fjárfestingar þarf að vega og meta álitlegustu kostina og huga því hvernig mannauði og fjármuni sé best varið. Hér skiptir raunsæi, faglegt mat og víðsýni miklu máli. Stundum nefnilega nauðsynlegt að fara út fyrir þægindarammann og viðjum vanans og vera tilbúin til að endurskoða skipan mála ef aðstæður kalla á það. Markaðsstarf á erlendu vettvangi krefst áætlana, aðgerða og viðveru á erlendum vettvangi. Markmið með stuðningi stjórnvalda við atvinnulífið hlýtur að ganga út á það þegar staðið að afla aukinna gjaldeyristekna í formi sölu á vöru og þjónustu og aukinna erlendra fjárfestinga. Við höfum ýmis tæki til þess. Við þurfum að tryggja sem bestan markaðsaðgang, til dæmis í formi fríverslunarsamninga og annarra viðskiptasamninga við erlend ríki. Ég tel reyndar að við getum gert það í mun meira mæli, nýtt okkur þau tækifæri sem felast í núverandi samningum og væri það reyndar tilefni til sérstaks kynningafundar með atvinnulífinu. Við sinnum kynningar, orðspors og ímyndamálum meðal annars með því að vekja athygli á okkar frábæru listamönnum. Íslandsstofa hefur sinnt slíku markaðsstarfi af myndarbrag. Við sinnum samskiptum við erlend stjórnvöld og alþjóðastofnanir, ekki bara þegar vandamál koma upp, heldur einnig með reglugum hætti. Við þurfum að geta veitt einstökum fyrirtækjum og atvinnugreinum sem þess óska viðeigandi aðstoð á erlendu vettvangi og skipuleggja viðskiptahvetjandi viðburði þar sem tækifæri liggja.
Við þurfum líka að vera duglegir að fara í sölumannshlutverkið og virkja hinn mannlegu samskipti gagnvart viðskiptavinum okkar. Það skila bestum árangri í viðskiptum. Þessi viðskiptavinir sem við viljum ná til eru ekki hérna á Íslandi. Sendiskrifstofur okkar hafa afl og getu til að opna dyr víða. Það höfum við margoft upplifað, ekki síst á fjárlægum mörkuðum þar sem aðkoma ríkisvaldsins er oft lykillinn að því að opna dyr. En það er til einskis að opna dyr ef að atvinnulífið fylgir ekki eftir. Ég er sannfærður að við getum nýtt mun betur þá aðstöðu, tengslanett og þekkingu sem við byggt upp og fjárfest í erlendis í þágu atvinnulífsins. Við þurfum að efla getuna til að veita meiri útflutningsþjónustu á þessum starfsstöðum og það mun skila sér margfalt tilbaka. Við opnum ekki dyr að nýjum mörkum frá Reykjavík einvörðungu. Við verðum að geta beitt okkur á staðnum. Þetta skilja öll ríki sem við viljum bera okkur saman við og eru mér í raun óskilnend hvers vegna við höfum ekki gengið lengra í þeim efnum. Stýrihópur utanríkisráðuneytisins mun rýna fast í þessa hluti á næstu vikum og gera tillögur til úrbóta sem mun taka á samspili utanríkisþjónustunnar og Íslandsstofu. Minnugur knattspyrnu líkan áðan þá vænti ég mikils af því starfi. Kæru gestir, við höfum verk að vinna og við þurfum að gefa í. Takk fyrir. Nú er ég hérna sem sjálfskipaður fundarstjóri. Ég vil byrja á því að þakka utanríkisráðherra fyrir að deila með okkur spennandi framtíðarsýn. En næst vil ég biðja framkvæmdastjóra Íslandsstofu, Jón Ásbjörnsson, að koma hér upp og gera grein fyrir helstu atriðum í rekstri Íslandsstofu 2016. Gjörðu svo vel, Jón. Já, ráðherra og ágætu fundarmenn, ég hef nú hér í nokkur ár fengið tækifæri til að stíga í pontu og flytja skýrslu stjórnar Íslandsstofu. Mér hefur verið sagt að þetta sé lítill skemmtilestur. En það verður bara að hafa það. Brandarar eigi ekki við þegar maður fjallar svona mikilvæg málefni. Það segir einfaldlega í lögunum Íslandsstofu að það eigi halda aðalfund hvert ár fyrir 1. maí. Og það eigi stjórnin að gera grein fyrir stefnumótun Íslandsstofu og störfum sínum og fagráða og birta rekstraráætlanir og ársreikninga. Og það er erindi mitt hér í dag í þennan stól, það er að fullnægja þessum formsatriðum lagana. Nú þá er fyrst að greina frá því að stjórnin samþykkti ársreikning Íslandsstofu fyrir árið 2016 á fundi sínum mánudaginn 10. apríl, en reikningurinn er endurskoðaður af endurskoðunarfyrirtækinu Keynote, sem annast verkið fyrir hönd ríkisendurskoðunar. Í áliti endurskoðandan segir orðrétt, það er álit okkar að ársreikningurinn gefi glögga mynd af afkomu félagsins á árinu 2016, efnahag þess áramótin, það er að segja 31. desember 2016 og breytingu á handbæri fé á tímabilinu. Og í samræmi við lög ársreikninga. Í ársreikningnum kemur fram að heildartekjur stofunnar hækkuðu milli ára tæpar 78 milljónir króna og urðu alls 1.120,6 milljónir. Þessar tölur koma hér fram á þessari glæru. Þar sjáu þið að helstu liðir í hvað varðar ekstra tekjur voru að markaðsgjaldið gaf 620 milljónir rúmar, ýmsir liðir á fjárlögum voru 224,8 milljónir, önnur framlög 73,1 milljón og seld þjónusta 202,6 milljónir. Það er að segja að heildar tekjurnar urðu 1.120,6 milljónir. Gjaldamegin leit þetta svona út, markaðsstarf í heild sinni 560,5 milljónir, laun, og þau auðvitað laun sem eru verið að vinna í markaðsstarfinu 382 milljónir, sameiginlegu kostnaður 161 milljón og afskriftir 1,2 milljónir og gjöldin því 1.105,4 milljónir króna. Að teknu tilliti til fjármuna, tekna og fjármagnsgjalda urðu tekjur umfram gjöld, það er að segja það sem er kallað rekstrarhagnaður, ársins alls 16,6 milljónir. En við höfum gert ráð fyrir því að vera bara rétt handan við núllið, þar að segja við höfum gert ráð fyrir að tekjur umfram gjöld yrðu 0,5 milljón króna. Og eigið fé okkar í lok ársins voru 230 milljónir króna. Við gerum sérstakt
uppgjör fyrir markaðsverkefnið Ísland allt árið, Inspired by Iceland, og þar var varið 331 miljón króna til markaðsstarfs. Stjórnin samþykkti verkefna og fjárhagsáætlun fyrir yfirstandandi ár á fundi sínum 14. desember síðastliðinn og heildartekjur að meðtöldu Ísland allt árið verkefninu eru áætlaðar rúmar 1,5 milljarður. Og hér sjáu þið svona í grófum dráttum hvernig þetta brotið niður. Helstu póstarnir, markaðsgjaldið 686 milljónir, ýmsir póstar á fjárlögum 230 milljónir, samningar við fyrirtæki og hið opinbera 431 miljón, síðan seljum við þjónustu fyrir 177 milljónir og tekjurnar því alls 1.525,2 milljónir. Laun á þessu ári eru áætluð 430 milljónir, annar rekstur 137 og markaðskostnaðar, þar að segja allt það sem við leggjum beint í verkefnin erlendis, annað heldur en launin, eru þá 1.522,9 milljónir og tekjurnar umframgjöld 2,3 milljónir. Ég ætla að taka það fram að samkvæmt lögunum það eigum við að verja 14% af markaðsgjaldinu til markaðssetningar á Íslandi fyrir erlenda fjárfesta og við munum því verja í ár rúmlega 110 milljónum allt í slík verkefni. Starfsmenn Íslandsstofu þessar mundir eru 36, nokkurn veginn jafnt skipt milli kvenna og karla og við njótum þar að ekki starfskrafta 2 starfsnema. Það er kannski allt í lagi að taka það fram að við borgum starfsnemunum full laun. Þannig að það sé afgreitt. Og við skiptum starfseminni í 4 megin atvinnugreina svið, 2 stoðsvið auk innri þjónustu og meginsviðin eru ferðaþjónusta og skapandi greinar, matvæli, sjávarútvegur og landbúnaður, iðnaður og þjónusta og erlendar fjárfestingar. Til að gera þessum verkefnum Íslandsstofu á síðasta ári einhver tæmandi skil þá hefur við búið til eins og áður ítarlega skýrslu starfsemina og hún til dreifingar hérna á fundunum og líka aðgengileg á vefnum okkar. Þessi skýrsla gefur held ég mjög góða innsýn inn í öflugt og fjölbreytt starf í þágu gjaldeyrisskapandi greina af ýmsum toga og hérna líka að finna ársreikningin. Það er svo nýjung í þessari skýrslu að forstöðumenn hafa skrifað leiðara sín svið þar sem við gera grein fyrir svona helstu stefnum og straumum sem einkenna þeirra verkefnasvið. Það er ástæðulaust að dvelja við innihald skýrslunar. Hún hefur að gefa yfirlit yfir verkefnin og ýmsar tölulegar upplýsingar af ýmsum toga, fjölda sýninga á vinnustofa, viðskipta sendinefndir, fjölda fyrirtækja sem taka þátt í verkefnum með okkur, hversu marga fjölmiðlamenn við fengum til landsins, hversu marga blaðagreinar voru skrifaðar Ísland fyrir okkar atbeina, hversu margir eru okkar fylgjendur á samfélagsmiðlum og heimsóknar á vefi, markaðsskilaboð og svo framvegis. En áður en ég lýk máli mínu þá langar mig til að nefna hér þrennt sérstaklega. Í fyrsta lagi það hins svokölluðu útflutningsverðlaun forseta Íslands. Þau hafa verið veitt allt frá árinu 1989 í þeim tilgangi að vekja athygli á þjóðhagslegu mikilvægi gjaldeyrisöflunar og alþjóðlegra viðskipta og til að heiðra þá sem að náð hafa sérstaklega góðum árangri í sölu og markaðssetningu á íslenskum vörum og þjónustu erlendis. Í fyrra var það fyrirtækið Nox Medical sem hlaut þessi verðlaun. Fyrir það hafa náð einstökum árangri á heimsvísu í þróun og smíði hátæknibúnaðar til greiningar á svefntruflunum. Fyrirtækið er í fylkingabroddi fyrirtækja hér á landi sem byggja rekstur sinn á hátækni, hugviti, nýsköpun, rannsóknum og þekkingu. Fyrirtækja sem frá fyrstu andrá líta á allan heiminn sem sinn heimamarkað og nýta í raun ekki aðrar auðlindir jarðarinnar en þær sem að finna má í mannunum sjálfum. Þessi fyrirtæki eru stundum kölluð Born Global. Helgi Tómasson, listrænn stjórnandi San Francisco Ballettsins, fékk við sama tækifæri sérstaka heiðursviðurkenningu sem veittir einstaklingi sem þykir með starfi sínu hafa borið hróður Íslands víð heim og þannig stuðlað að jákvæðu umtali land okkar og þjóð. Í öðru lagi þá er Íslandsstofa aðili að nýsköpunarverðlaunum Íslands en verðlaunin eru veitt fyrirtæki sem þykir hafa skarað fram úr í þróun nýrrar vöru eða þjónustu sem byggðir á rannsóknarstarfi og vísindalegri og tæknilegri þekkingu og náð hefur samfærandi árangri í markaðs- og sölustarfi og í fyrra var það fyrirtækið Dúhopp sem hlaut verðlaunin. Þá er þess að geta að í Markfélags íslensk markaðsfólks valdi Íslandsstofu sem markaðsfyrirtæki ársins 2016 og verðlaunin voru veitt við athöfn á Hilton Reykjavík miðjan nóvember og þar afhenti forseti Íslands undirrituðum
þessi verðlaun og í rökstuðningi dómnefndar kom meðal annars fram að markaðsstefna Íslandsstofu fyrir ferðaþjónustuna sé trúverðug og sett fram með skýrum hætti, unnar eru markaðsáætlanir í samstarfi við hagsmunaaðila þar sem unnið út frá vel skilgreindum markmiðum. Þá segir í rökstuðningi dómnefndar að gerða séu markaðsrannsóknir og aðrar mælingar sem draga fram með faglegum hætti fram þann árangur sem rekja má til þess starfs sem unnið hjá Íslandsstofu. Nefna má þar verulega aukningu á umferð í leitarvélum eftir að markhópur hefur orðið var við kynningarefni og að sá markhópur sé líklegri til að ferðast til Íslands eftir að hafa séð kynningarefnið og umfram allt markaðsstarf Íslandsstofu vel skilgreint, faglegt og unnið raunsæi. Okkur þótti að sjálfsögðu mikill fengur í þessum verðlaunum og okkur var sýndur mikill sómi að mínu mati með þeim. Nú ágætu fundarmenn, kastljós heimsins hefur á ýmsum ástæðum beinst að Íslandi á undanförnum árum, meðal annars vegna hrunsins, eldgosa, öflugs markaðsstarfs og nú nýlega vegna fótboltans, svo ég nefni það sem ráðherra kom inn á. Áhugi og þekking erlendra aðila, fjölmiðla, fyrirtækja og alls almennings á Íslandi og íslenskum málefnum hefur aukist til mikilla muna á fáum árum. Við sjáum það auðvitað af þeim fjölda gesta sem vill sækja okkur heim. Við finnum það líka á auknum áhuga á íslenskum matvælum, íslenskum vélum, tækjum og tækni og áhuga erlendra fjárfesta í að fjárfesta hér í atvinnutækifærum. Það hefur í raun aldrei verið jafn auðvelt að tala máli Íslands á erlendri grundu eins og núna. Nú því lag að samhæfa skilaboðin Ísland og þau gildi sem við viljum standa fyrir. Það verkefni sem Íslandsstofa vill og ætlar sér að sinna, en það segir í lögunum stofuna að við eigum að vera samstarfsvettvangur fyrirtækja, hagsmunasamtaka, stofnana og stjórnvalda stefnu og aðgerðir til að efla ímynd og orðspor Íslands. Og ég tek undir það með ráðherra hér áðan í hans öflugu ræðu að þetta verkefni sem að þarf að sinna á því að sinna vel. Nú, ég vil að lokum þakka mínum samstarfsmönnum og stjórn Íslandsstofu og öllum fagráðsmeðlimum fyrir ánægjulegt samstarf á liðnu ári og ég legg til að myndsýningin hefjist sem á að sýna. Og þið takið með okkur þetta lestarefni, þetta ánægjuleg lesning. ESCC-vottunin stendur fyrir International Sustainability and Carbon Certification. Hún gengur út á það að sýna fram á sparnað í losun á gróðurhúsalofttegundum, koltvísýringi við framleiðslu á vörum. Já, í dag erum við með svansvottun á prentsmiðjunni okkar á Höfðabakka. Oddi hefur í gegnum tíðina lagt áherslu á að fara vel með og ganga vel allar auðlindir og við vorum fyrsta fyrirtæki til þess að hljóta umhverfisviðurkenningu Reykjavíkurborgar 1997. Í þessu tilfelli þá fórum við út í það að fá slíka vottun fyrir okkar framleiðslu vegna þess að við erum að selja okkar framleiðslu inn á sambærilega markað og til þess einfaldlega að vera gjaldgengir á því markaði þá þurftum við að sýna fram á það hver verið raunverulegur ávinningur af því að framleiða okkar vörur með þessum hætti. Við heldum ákveðum árið 2006 að finna okkur kerfi sem gæti virkað fyrir okkur til að halda utan umhverfisstarfið okkar og fengum úttekt til að meta hvaða umhverfisáhrif fyrirtækið ylli og í framhaldi af því þá völdum við að velja Green Globe sem heitir núna Earth-Check og sóttum aðild að því kerfi. Carbon Recycling íslenskt tækni- og nýsköpunarfyrirtæki sem hefur þróað aðferð til þess að endurnýta koltvísýring, framleiða úr því vörur. Ávinningurinn kannski fyrst og fremst það að við getum sýnt fram á með óígildandi hætti að þessi aðferð sem við erum að beita kemur til með að draga úr losun á koltvísýringi og varan sem slík er mjög sjálfbær í samanburði við það sem er í boði annars staðar. Og þetta er eitthvað sem er tekið út af þriðja aðila sem þá gengur skuggum það að okkar bókhald sé í lagi og þá leiðandi þurfa okkar viðskiptavinir ekki að hafa áhyggjur af því. Neytendur og aðrir hafa áhuga á því að vita hver uppruni vörunar. Í sumum tilfellum það forsenda fyrir sölu á vörum að þær uppfylli ákveðin umhverfisskilyrði framleiðslan á þeim. Það sem við höfum orðið í vaxandi mæli orðið svo var við áhugi okkar viðskiptavina á að fylgjast með kolefnisfótspori vörunar. Það eru virkilega ferðaskrifstofur sem hafa verið að velja okkur út af því að þeir þekkja Earth-Check, þeir þekkja að það sé stíft ferli sem að þú þarft að fara í gegnum til að standast það. HB Grandi hefur verið stuðningsaðili að ábyrgum fiskveiðum og vottunum á ábyrgum fiskveiðum Íslendinga frá upphafi og við ætlum okkur að vera það áfram og markmiðið að stunda raunverulega ábyrgar veiðar hér á Ísland og sýna fram á það. Þannig að
að hver sem áhuga hefur á að kynna sér málið sjái að hér er faglega staðið að málum. Ísland er þekkt fyrir að vera framarlega í sjávarútvegi í heiminum og fyrir okkar ímynd, bæði Íslendinga og ímynd þessa fyrirtækis, þá er mjög mikilvægt að geta sýnt fram á að við höfum vottaða veiðar. Þannig að það eykur trúverðugleika okkar sem fyrirtækis og bætir okkar ímynd. Erfiðasta áskorunin var svo að fá starfsfólki til að leika með, fá fólk til að skilja hvað við erum að gera og vilja taka þátt í. En það verður alltaf auðveldara með hverju árinu, fólk er meira og meira að flokka til dæmis heima á sér og hugsa hvaða áhrif það eru umhverfið. En það var frekar erfitt til að byrja með en þetta verður alltaf betra og betra sem betur fer. Eins og mér skilst þá var þetta mun minna mál heldur en ætla mætti og það byggist á því starfi sem hefði verið unnið hér áratuginn á undan og það þurfti að skipta út sárafáum efnum og var ekki breyting á byrgjum en það var ákveðin skriffinnska og þurfti að geta staðfest að ákveðinir hlutir væru eins og þeir eru sagðir vera. En heilt yfir gekk þetta vel fyrir sig og hafði ekki mikil áhrif á starfsemina. It's an honor for me to introduce our keynote speaker here today. Sandja Brügmann, and I'll switch over to Icelandic as I quickly go through what you've done. But I actually met her first time this morning, and I wanted to double check the small CV that I got sent, and she looked at this. I didn't tell you about this. How did you find out I was born in Bornholm? So I don't know. We find that interesting in Iceland. Bornholm is an island, and so I'll switch over to Icelandic, but hún fædd Bornholm og menntaði sig í Bandaríkjunum og með sálfræðigráðu frá Boulder háskólanum í Colorado. Hún hefur lengi unnið að verkefnum snúið að sjálfbærni, vellíðan og heilsu innan þekktra fyrirtækja og skrifaði greinar í virt tímarit þessi efni. Hún starfar nú sem sérfræðingur í sjálfbærni og sjálfbærum rekstri og rekur ráðgjafastofuna The Passion Institute sem starfar bæði í Danmörku og Bandaríkjunum. Hún þekktur ráðgjafi á þessu sviði, rekstrar beggja vegna Atlantsála og eftirsóttur fyrirlesari. Sandja mun flytja erindið sem ber heitið Sustainable Leadership, a Strive in International Branding. Þar fjallar hún mikilvægi vottunar þriðja aðila í alþjóðlegu markaðsstarfi og sjálfbæran rekstur sem drífandi afl í rekstri fyrirtækja. Sandja, welcome to the stage. Well, I would say thank you so much for those very kind words. I don't understand much Icelandic. It's a real pleasure for me to be back here. I crossed Iceland off my bucket list just 4 months ago. It had been a life dream, and I was here over Christmas. It's a beautiful country, and I'm a big fan. Thank you very much for the honor of bringing me back here this time around to share about some knowledge in terms of sustainability and how you can raise the Icelandic brand internationally. First, I want to set the context. Earlier this year, world executives met in Davos at World Economic Forum to discuss the state of business in today's world. And what they came up with, we're navigating two key aspects, and that's speed and digitalization. We are under an enormous pressure to perform, also in terms of economic growth, and socially, environmentally, politically, economically, we are in a very unpredictable state of the planet. And it calls for what the World Economic Forum says, responsible and responsive leadership. We also see that consumers are changing their demands on brands and business leaders. They actually are expecting us as leaders to take responsibility socially and environmentally, and only 40% of them actually believe that we are living up to that expectation. People wouldn't care if 74% of brands they use today didn't exist tomorrow. And we know that our success, your success, rests on meeting or exceeding our consumers' expectations. I want to show a little video. It's a little under 1 minute long.
Could I have you start it? What do I tell my daughter? Do I tell her that her grandpa's worth more than her grandma? That her dad is worth more than her mom? Do I tell her that despite her education, her drive, her skills, her intelligence, she will automatically be valued as less than every man she ever meets? Or maybe I'll be able to tell her something different. Let's get a raise of hands here. How many of you guys like this Audi spot? Up with your hands. Oh, it's a little hard. I was going to get a percentage. How many are we for here? Okay, hands down. Let's get the non-likers. Who did not like this spot? And it's totally fine not to like it, so just up with your hand. We have some brave people. There's only a few. Okay, so we are very lenient with Audi. When they aired this spot during the Super Bowl, the most viewed and also the most expensive commercial spot in the world, there was a very divisive response, actually about 55% for and 45% against. And why was that? This is around gender equality, equal pay for equal work, the Sustainable Development Goal number 5. But what we found in Audi's executive team, they only have 2 women in the executive team and none on their board. So there's an inauthenticity in the message. But the positive thing I would say is that we see brands stand up for some of these key issues in the world. So it raises awareness. Now, Audi didn't get it perfect this time, but let's watch them and see maybe next time. Imperfection is really important in this process, and I'll get back to that. Dell received the World Economic Forum and Accenture's Circular Economy Pioneer Award for this ocean plastic program. 25% of their plastic is from recycled ocean plastics, and it's the first in IT industry. 97% of CEOs believe sustainability will be important to the future success of their business. So this is no longer a fringe hippie idea as when I started 18 years ago. No one really understood it. It's really mainstream and it's very important, and it's also important economically. It's not just values-based, it's actually good business. Ponder this. Is your behavior governed by the past or the future? If it's governed by the past, we're staying in our zone of comfort, we are stagnated. Often we're coming from a place of fear. We won't be able to create any new results from this place. What is really required is that we step into the future. We're governed by the future. It requires courage. It requires trying something new, stepping out of that zone of comfort. And we have to be okay with this place of unknowing, and it can bring up a little bit of fear, but it's the only place where we can create new results. It's very important. And in order to do that, we need what I like to call a software upgrade of our personality. I call it conscious leadership. Fjord by Accenture earlier in this year during the Trendcast, they call it personality UX. So the user experience of your personality, how we upgrade that and work with that. And the reason why we need that is we need leaders that can see far into the future and think hard about navigating so we don't get into these unintended consequences, where we really are in the world today, navigating a lot of unintended consequences of decisions we didn't know better then, but now we know better, we need to do better. World-recognized physicist and systems thinker Fritjof Capra, he's a colleague of mine, we do some work together, amazing man. What he is seeing and saying is that we are experiencing a crisis of perception. We really need to move away from this mechanical way of navigating business, which is traditional business, where the one on top
typically uses the one below for own financial gain. We see siloed thinking. We also see that we try to solve problems in this space individually, and we can't do that now. All the problems, whether it's illnesses, obesity, stress, depression, or we're talking environmental concerns or economic instability, all of these, poverty and so forth, it's interrelated, and we need to think in systems to create solutions for all of those together. They cannot be solved individually. We need to step into being global context systems, thinkers and feelers. We also need to change the context of perfection and allow imperfection. See it as a strength, both in ourselves and others. That's a place where we can create change. This is a model of the 7 levels of organizational consciousness. The person that's more conscious takes more responsibility. It's so important that we invest in organizational and leadership consciousness. This is an expanded model of Maslow's hierarchy of needs. 4 and down is the traditional model, which you probably know about. It's of course important for any business to be healthy, balanced in, number 1, financial stability, number 2, good working relationships, number 3, processes and esteem around work. But if we only operate from this level, we are actually what we call life destroying. It's pretty heavy when we think about it. And when you look at the red words out to the side here, these lower levels, we're fear-based, we're driving leadership through fear. We see control, corruption, greed, manipulation, blame, and so forth. And people in this type of organization or in this kind of nation actually get sick. And we also exploit our natural resources. So and that's traditional business. So we really need to move up. From 4 and up, we become part of the solution. We see, at level 4, we start to see the growth process as a must. We focus on our own personal leadership growth. Level 5, shared values and purpose, trust, passion. Thus the Passion Institute. Level 6, we see environmental awareness. And level 7, social responsibility. Here we have compassion and internal ethics. James Gustav Speth is a scientist. He is an environmental lawyer in the US. And I'll read what he wrote on one of his slides. So it's not coming from me, but from a highly recognized scientist. I used to think the top environmental problems were biodiversity loss, ecosystem collapse, and climate change. I thought that with 30 years of good science, we could address those problems, but I was wrong. This is important. The top environmental problems are selfishness, greed, and apathy. And to deal with those, we need a spiritual and cultural transformation. And we scientists don't know how to do that. I use this equation to build trust, to understand in a more rational way how we break down building trust, which is a feeling. Credibility is knowledge, expertise in your area. Reliability is consistency, that there's alignment between words and actions. And intimacy is the allowing of imperfection, both our own and others, of being vulnerable, sharing both the good and the struggles. So it really means not being perfect, right? Not portraying that perfect, shiny picture. We divide that by self-orientation, and that builds trust. If we're too self-oriented, that is not going to build trust, and also the opposite way. They go in both directions. So we are navigating a pretty interesting time. I'm not going to get into politics, but we're in post-truth. Fake news, I'm sure you've heard that. And as social media is maturing, everyone is now a content producer. So where content and marketing used to be king,
it has really lost its value. So we need to find other ways, brands need to find other ways to communicate and build trust with their consumers. Authenticity and building an emotional connection is very, very important. And some ways that we do that is we used to see storytelling as a big marketing tool, and that really doesn't work so much anymore as there's an overuse of content. Now we want story doing. Show me your intent and your values through your actions consistently. That's what they want from brands and business leaders now. II is an excellent example of that, the Opt Outside campaign. II is an outdoor retailer in the US, and you might have heard of this example, it's quite outstanding. On Black Friday, the busiest, most lucrative shopping day of the year, Black Friday, they actually decided to close their doors, close their online shop, paid their employees to go out and play, be with nature, spend it with family and friends, and also they encourage their customers to do the same, to opt outside. Now that's real courageous leadership there. And it paid off. Actually, more than 6 million people engaged with them online, and their brand loyalty went up. And from a business standpoint, all their numbers are up. Most significantly, their online sales are up 23%. The UN Sustainable Development Goals. This is a values-based spiritual framework. It opens a global conversation around social and environmental issues. And in that respect, it's very important. Novozymes has announced that they're bringing the 17 goals into the core of the business strategy. And we'll see many more companies follow suit in years to come. The first university in the world to bring the 17 goals into the education is in Copenhagen. And the Danish government just released their action plan to meet the 17 Sustainable Development Goals. Let's bring our attention to Iceland. Now, you are definitely, no doubt, more experts on Iceland than I am. But from an outside perspective, what are some of the strengths that Iceland has inherently that you can use to leverage your brand in international markets? That's what this exercise is about for me, and I hope I can give you some value there. The more I study Iceland, the more in awe I am. You're a small country and you have so much going for you. You're the number one in gender equality. This is a very timely issue that is becoming a commonplace dialogue. You can really use that. I mean, there's so many ways, both in terms of your trade communication and your consumer communication, this can be used in more serious dialogue, taking that leadership, but certainly also in really playful consumer engagements. And I'll be happy to do a brainstorm session with you if you want that later. Ecotourism is booming. When I look at Instagram, I looked at some of the hashtags. What are people saying when they come here and visit? Adventure. Niceland. I love this. Iceland, Niceland. I actually put that tag on yesterday myself. Pure, pristine, fresh air. That is a commodity. Many places in the world we don't have that, and it's going in the opposite direction. So I really see Iceland, and I hope that that's how you see yourself, being guardians of that. And lastly, bucket list. Bucket list indicates that people actually come here and it's a life dream. There's a lot of passion for living life fully in this. There's so much opportunity to brand Iceland. That inherent amount of juice, of, really wanting to live, that's something that you can communicate in many different ways. What I didn't see was eco or sustainable, ecotourism. Those tags were not present, and maybe that's not important to you, or maybe it is. It's something maybe to look at. Oh, and then I want to throw a little competition out there for you.
Now, I'm not much for competitions in terms of a traditional sense, but if you could make a competition where you are competing for being not the best in the world, but the best for the world. So Sweden has announced that they want to be fossil fuel free by 2045. And then what I have read is that Iceland has committed to 2050. How about a little healthy competition? See if you can beat the Swedes. 2045. It would be excellent for your brand, excellent for your tourism. But anyways, I'll let you run with that. You're also one of the top countries in renewable energy, geothermal and hydropower. And I have to say, what visionary leadership of your politicians and of you as leaders of this country to invest in knowledge, infrastructure, technology. I mean, that's outstanding. I met Björn. I don't think he's here today, but he lives in Reykjavik now. He's the founder of Saltverk, a small entrepreneurial business. I met him 6 years ago or so when he lived in Denmark. I immediately connected with the product. It's different flavors of salt, and I think the packaging is beautiful. It has Iceland, hand-harvested, sustainable. But it was when Björn actually told me, and now I'm obviously a sustainability nerd, when he told me that they only use geothermal energy, that really, I felt that at a much deeper level. That to me is exotic, because you don't have that many places in the world. And in Iceland, you take it for granted, probably. We tend to do that when it's just part of who we are and how we live. But that is actually a selling point for you in international markets. And me as a brand activist, I'm thinking a little icon on the products, or maybe it is an environmental certification, but there's a communication opportunity there. Then you are also top of the world in responsible fisheries. And the technology and knowledge and process thinking and understand, that's really a systems understanding when you do responsible fisheries. That can be exported to other nations, whether it's revival of oceans that are overfished or polluted oceans. I mean, you could really take the leadership and sell that knowledge. Fish stock is limited, so that's probably difficult to expand that industry, but knowledge is not. Additionally, the Nordic food movement is highly recognized around the globe now, not least because of Noma, the world's best restaurant in Denmark. There's an opportunity to co-brand yourself with that in terms of the Nordic food movement. And of course in your own Icelandic way, so you don't lose your uniqueness. And then we're today in a beautiful building built by my friends, or designed by my friends from Henning Larsen Architects. They didn't build it, they designed it. I think this is a monument of your rise, your nation's rise from an economic collapse that I know has been very difficult, to revival and standing together and rebuilding. From the outside world, we talked about it last night at dinner, and from the outside perspective, that is the kind of leaders I want to work with. It's easy to be a leader when things are going well. But when it's really challenging, that's when you see what people are made of. And those are the kind of people I want on my team. So I really see a huge strength in that, the way you have rebuilt your country. Innovation, modern, safe, clean, visionary, environmental and socially forward, pioneering. You have so much going for you. Arts, culture, entrepreneurship. Well, I know you're not perfect, but I wanted to highlight the things that I see you can really build on as your strengths. Iceland is positioned to be a model for the sustainable future of economics, politics, and human thriving. It's a strong position that you can really own globally. Ross Jackson is a PhD in economics, author of many books, very, very interesting guy, and also a friend of mine, and I have talked to him about the Icelandic nation and economy, and I said, I want you to stand behind this. Is that some words that you can stand behind? He's like, absolutely.
In his newest book, he writes about Iceland as well in this respect. You can take a look at that if you're interested. 2 environmental certifications. This is an interesting field to navigate. There's so many certifications out there. There are no global standards. Consumer trust vary greatly. The most important thing I can say is identify your business strategy, then identify your international market, key in on your key target audience, and then determine what environmental certification will help you meet those business goals. The Eco-Label Index lists 465 different labels or certifications from 199 countries. Now, I don't know if anyone is here from Responsible Fisheries, but that certification wasn't on the list. You might want to just send them a quick email and get it on there. On the top left corner is the red Ø. That's a Danish organic label. It has a 99% recognition with Danish consumers. This is from a Danish survey that I wanted to go back. The Nordic Swan Eco label, in comparison, has also quite high 88% recognition, so that's quite substantial. Traditionally, from a traditional business perspective, when we look at marketing and sustainability, they are inherently from opposite planets. Marketing is about quantity, sell as much as possible. If consumers don't have a need, we create a need. We play on their fears and insecurities. Sustainability is about quality. It's about better, not more. It's about living and operating and doing business within planetary boundaries and acknowledging working towards human thriving. But from a conscious leadership perspective, they go very much hand in hand. We use marketing, communication, branding tools to educate and uplift, inspire, empower people to make the best decisions. And in that way, we are making life better. That's what consumers want today. In terms of communicating your environmental certifications, your consumers look at the packaging itself and also through earned media. So earned media being PR and word of mouth. This is a biodegradable running shoe from Adidas, made from future craft biofabric. It's a prototype. But Adidas recognized that many of their footwear products require fossil fuels and that that's a liability environmentally. So they're actively exploring how they can become environmentally neutral. A great example of story doing as well. So how do we get there? How do we experiment and really step into our creativity and innovation? Brene Brown is an amazing researcher from University of Houston. I am a huge fan of her work. She has some TED Talks. If you haven't seen them or watched them, I highly recommend it. The Power of Vulnerability is one of them. What she found in her research is vulnerability is the birthplace of creativity, innovation, and change. How do you want your stakeholder to feel about you? I'll give you a little home assignment, because we don't have time to do an actual process here. Identify 3 concrete actions that you as a business or as a leader can take to get closer to creating that feeling in your stakeholder. So focus on the stakeholder, 3 concrete actions. You have 1 month to fulfill on that. I see your enthusiasm. It's a really good process. Isco is the largest denim manufacturer in the world. They're based in Turkey. They're also the only denim mill with a Nordic Swan Eco label, which they received or acquired here in 2016. Denim is highly polluting to produce, both in terms of chemical usage and water usage, water pollution, and also really worker conditions. Isco sells to some of the big, if you're wearing denim today, there's a big likelihood that it's from Isco. They sell to H&M and many of the big fashion brands in the world. Their business, they're really only less than 2% in Scandinavia. So I was curious why they chose the Nordic Swan Eco label. And I called up one of the executives, who is a buddy of mine, and I asked him to share with you.
And he said they recognize the brand of Scandinavia as being a leader in sustainability, so that's a co-branding for them. It's important for them to be in that dialogue. Secondly, the Nordic Swan Eco-Label certifies the process, not just the end product, and there's high consumer trust. So those were the reasons. Unilever sustainable brands grow twice as fast as its conventional brands and deliver half the growth. Very significant. Some of the world's most sustainable brands are choosing to become B Corp certified. Patagonia, Etsy, Ben & Jerry's. B Corp certification also certifies the social, the human aspect, which many of the other environmental certifications do not. B Corp is one of the most trustworthy eco-labels on the market. I'm not affiliated with B Corp in any way, just so you know. I'm not being paid to say this. Goddess Garden is a non-toxic organic sunscreen company out of Boulder, Colorado, my second home. And I called Nova Covington up, who's the fantastic female CEO, to hear about their lessons. They just became B Corp certified. And what she said was document everything, start right away. It's a new way of thinking about people, planet, and profit, and going through the certification process, there's a lot of education in that process itself. It helped them focus their efforts more and go deeper with fewer efforts than spreading too wide. Their biggest challenge was tracking progress. Laureate Education is the first B Corp certified company that went public earlier this year. And that is significant because it shows that the capital markets are ready to invest in social and sustainable business. Another example is Kering. They're based in Paris. They own brands like Gucci, Stella McCartney, Puma, Balenciaga. They created the EPNL, Environmental Profit and Loss. They go in and track everything from raw materials, so they use diamonds and gold and leather and so forth, all the way through the supply chain. They track their environmental impact, and it's open source, so the methodology is actually open source. You can download it for free on their website. So there's so much we can do as leaders, as business owners. But the most important sustainable development goal is missing for any of this to become a reality. And this is where I will end my talk. SDG number 18 is you. Thank you so much. Sandja, thank you so much for your inspirational words. En það komið að lokum hjá okkur. Ég þakka ykkur fyrir komuna og slít hér með formlega þessum ársfundi Íslandsstofu, en á sama tíma bjóð ykkur að þiggja veitingar hér fyrir framan. Takk.